Ka jeuet nyoe meunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الهارب الباطل وأيد الحق وطمس الرذائل وأحيا الفضائل وتمم المكارم الأخلاق وهدى الناس إلى صراط المستقيم، وعلى آله وأصحابه اهتدوا بهديه وأتبعه ما رسمه لهم فدنت لهم الملوك وخضعت لهيبتهم الأمم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قدموا أعمالكم للدار الآخرة تجدوا عندها فوزا ونجاحا. Awal mula langkah nyang paleng mulia. Saban sare geutanyoe tapuwoe sigala puji dan syukur keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang masih memberikan kesempatan yang begitu luar biasa serta kecintaan yang terpatri di dalam dada, sehingga daripada bunoe beungoh kadang cit baroe ka talakukan acara yang begitu luar biasa memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kegiatan lagée nyoe rupa, senantiasa Allah sabe-sabe geulimpahkan rahmat dan hidayah kepada geutanyoe banmandum nyang na di gampông Dakuta. Selawat beriringkan nada serta salamnya sama-sama kita limpahkan kepada Nabiyina wa Habibina wa Syafi'ina wa Zukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pula kepada seluruh keluarga serta sahabat-sahabat yang sangat setia menemani Rasulullah. Tak lupa kepada ulama-ulamanya yang mantong tinggai bacut sapat teuk, terutama ayah di Balée, ayah di Cot Trueng, serta ulama-ulama lainnya yang masih ada di Aceh. Takzim wal ikram al-faqir kepada ayah dan bunda serta keluarga besar, kepada Teungku Geuchik Gampông Dakuta, Teungku Imum, bék neuwoe ilée, tuha peuet tuha lapan nyang na i cong balée nyan bék neuwoe ilée, eunteuk tajieb ié lom. Ah. Neuduek-duek aju ilée hinan. Peugah haba meusijeuem i teungoh mantong. Serta kepada dewan guru alumni yang begitu luar biasa, kepada wali murid. Nyoe wali murid mandum? Nyoe ureuëng tuha? Ah. Penghormatan kepada mak-mak nyang ka tuha dan mak-mak nyang mantong muda, janda-janda keumbang, nyang tari-tari, nyang hana tari Teungku, eunteuk. Ka. Dan kepada adik-adik bandum nyang na juara ataupun tidaknya, bèk karu that aneuk miet. Nyoe karu that, lôn jok mic bak ureueng droe. Nyan soe yue pép-pép nyan? Eunteuk pép-pép nyan hai. Na buet gob, na buet kah. Ka. Nyoe tapeugah haba meusijeuem kon jeuet kon. Nyang penting bèk karu, tapeugah haba siat. Ka. Mali bunoe ka penghormatan-penghormatan. Óh watèe penghormatan keu teungku, ka hana jiseubut nan teungku. Hai salah droeneuh ayah, hana neutipèk foto lôn inan. Biasa keunan foto meutuléh nan lôn. Nyoe hana, nyang na foto droe gobnyan ideh. Ka keuh meunan. Ka keuh hana meusoe-soe nan teungku. Hana meusoe. Maka takeunalan ilèe. Karena peue tapeugah haba aju panyang-panyang, meu ureueng peugah haba hana tatusoe nan. Lagèe ureueng kheun dibai kheun, "Tak kenal makanya tak sayang. Tak sayang makanya tak cinta." Ha, kenalan ilèe. Nan Al-Fakir Teungku Ahmad Zikrillah, S.Pd.I., M.Pd. S.Pd.I. Sarjana Pendidikan Islam, S.H. M.Pd. Master Pendidikan, S2. Teungku pamer. Pakon mah? Iri. Bilang bos. Bèk iri keu gob. Jak beuet beupanyang, jak sikula beupanyang, jak carông bèk jeuet keu beugal. Ka, umu ulôn tuan mak 33 thôn. Walau keudeh neukalon watèe bak jiôh inan sang 23 ka nyoe. 33 thôn. Ulôn tuan ka lheueh meukeuluwarga. Awai lôn peugah takot eunteuk nak jak bak ayah li. Ayah, ayah, nyang peugah haba bunoe ka na peurumoh geuh. Keupeue geuh teuma? Hai, lakèe nomor WA. Keu soe? Keu Ira Bumah lôn. Ha, ka na peurumoh. Ma meunyoe upah hana peue cit. Aneuk ulôn dua boh. Aneuk lôn dua boh, peurumoh lôn barô saboh. Keujeuet. Hana jeuet takheun barô saboh. Hai dara barô, barô saboh. Mana rencana dua? Wallahu a'lam bissawab. Kah, mak, malam nyoe taduek siat, bèk neuminah-minah, geulantoe tabeuet. Thôn nyang ka u likot ngon lôn tuan hinoe ka nyoe, Teungku Ibnu Sa'dan. Geugrob lé uyueb gobnyan ka nyoe. Lôn hana kugrob beuh. Nyoe hai, lôn na lôn pasang kamera nyang pat ipeuieb bak TikTok kok. Jadi, nyoe nan TikTok lôn Teungku Ahmad Zikrillah, follow juga. Ka ilèe. Bak malam nyang sangat berbahagia nyoe, ayah, sigohlom nyan geutelepon lôn dua goe tameulakèe bèk ujeuen. Alhamdulillah, tameulakèe sampoe poh 12 bèk ilèe ujeuen. Tetapi sesungguhnya mandum-mandum pendakwah galak geubeu ujeuen. Poh 11 ujeuen raya, ka habéh dakwah. Nyang amplop lagèe biasa. Teungku, droe hana ikhlas sagai awai that neupeugah amplop. Hana, nyan lôn mayang. Pada hakikatnya, ilôn barangkaho jeuet lôn jak, hana lôn pike meubacut pih keu amplop keu seudeukah. Keujeuet Teungku, karena ka geupike lé panitia. Lôn treun hana geupeureugam-peureugam, lôn duek aju cong balèe. Teungku hana neuwoe-woe, hana kuwoe ilèe. Hai Teungku, ka poh 1, ku éh hinoe. Ka poh 2 Teungku, amplop hai bangai. Nyan barô pak woe nyan ka ibi. Kan nyan keu cagok mak. Cagok nyan kan keubiet buet. Nya, adak hana beuna. Meunyoe na, alhamdulillah. Meunyoe kira-kira han sép, cok tong lom. Boh ka ilée. Mak ayah sekalian yang berbahagia. Bak thon 570 Masehi, di Jazirah Arab terjadi suatu peristiwa yang begitu luar biasa. Di nanggroe Yaman, na sidroe raja yang sangat zalim pada waktu itu. Raja yang mana visi dan misinya ingin menguasai seluruh Jazirah Arab. Yang mana raja tersebut ingin menguasai semua pasar. Sehingga khususnya di Yaman ipeugét teumpat leumpah lagak, mak. Kota ipeugét leumpah gét, jalan jipeugét leumpah lagak, parék jipeugét leumpah tari, taman-taman di kota dihias. Keupeue? Jak le peungunjung. Pakon? Jak le ureuëng jak meulancong. Keujeuet, jak le ureuëng beulanja hinan. Nama raja tersebut adalah Abrahah Al-Arsyam. Lheueh ipeugét kota nyang leumpah gét, hana cit troh ureuëng. Hana troh ureuëng. Sehingga susah Abrahah bak jipike uroe malam pakon kota lôn seupi. Teuingat Abrahah, meunyoe seupi kota Yaman, pasti na kota nyang laén nyang ramé ureuëng. Sehingga Abrahah, "Hei sahabat, hai sahabat lôn, nyoe lagée nyoe keujadian pakon? Mungken na kota laén nyang leubeh hayeue daripada kota geutanyoe." "Oh, meunyoe meunan, hei ajudan keunoe." Geuhôi ajudan lé Abrahah Al-Arsyam. "Ajudan, keunoe ilée." Troh ajudan. "Na lôn tuanku raja, peue haba?" "Meunoe ajudan, ka kalon hai kota geutanyoe leumpah gét, akan teutapi peungunjungnya seudikit. Mungken na kota laén nyang leubeh lagak dari kota geutanyoe, nyang le ureuëng jak meu'en keunan. Ci jak kalon." Cok kuda lé ajudan, wét-wét ban saboh jazirah Arab, ayah sekalian. Cok kuda, wét keunoe, wét keudeh, jak seutôt mana kota nyang leubeh hayeue, leubeh hebat daripada kota Yaman. Alhasil bak meuwét-wét, meuwét-wét, meurumpok teuk saboh kota Meukah Al-Mukarramah. Ikalon lé ajudan, bubena kalon wét-wét, nyoe kheueh kota nyang paleng le ureuëng. Sehingga ka irumpok informasi, woe keumbali. Tuanku raja lapor. Peue na? Tuanku raja lapor. Tiban, ka lôn teupeue, ka lôn tupat kota nyang leubeh le ureuëng daripada kota geutanyoe. Pat? Meukah Al-Mukarramah. Keujeuet teuma le ureuëng hinan? Nyan nyang hana lôn teupeue. Hai bangai. Balek! Cok kuda balek lom jak tanyong. Troh u kota Meukah Al-Mukarramah jikalon bak sagoe keudè na ureuëng tuha geuduek. Geutanyong lé ajudan, "Hai ureuëng tuha, nyoe kota Meukah Al-Mukarramah beutôi nyoe? Teuma pakon le that ureuëng keunoe lé rhah? Seudangkan kamoe di kota Yaman cukup indah kamoe peugét hana le ureuëng. Hinoe leupah jai ureuëng, kota biasa-biasa mantong, pakon?" Seuôt ureuëng tuha bak binéh keudè nyan, "Hinoe na Ka'bah Baitullah." Peue teuma Ka'bah nyan? Batée itam. Pat teuma batée itam nyan? Dalam kotak itam nyan. Keupeue teuma batée ngon kotak nyan? Teumpat ibadah ureuëng-ureuëng nyang masih beragama dengan agama nyang hanif, nyang na mantong bacut sapat iéleumé geucok daripada Nabi Ibrahim. Oh, gara-gara teumpat ibadat nyan, nyoe. Sehingga woe lom ajudan meurumpok ngon raja, Tuanku Raja lapor, ka lôn teupeue alasan. Pakon Meukah Al-Mukarramah le that ureuëng jak. Tieb Jumat le ureuëng jak, tieb akhé thon le ureuëng jak, teuleubeh buleuen haji le that-that ureuëng jak. Peue alasan? Rupa jih na Ka'bah Baitullah. Peue Ka'bah Baitullah nyan? Teumpat ibadah awak-awak agama nyang hanif, keuturonan Ibrahim. Oh meunan nyoe, kheun Abrahah mak. Meunyoe nyan seubab, nyan keucil. Itanyoe tapeugét cit teumpat ibadah nyang leubeh rayeuk, leubeh hayeue daripada Ka'bah Baitullah nyan. Ka iri, ka dengki. Maka hati-hati, mak. Nyang na iri ngon dengki nyan sifeuet Abrahah. Meunyoe neukalon saudara neuh geuibloe sepeda listrik, beungéh neuh, neukheun, "Hai, keukalon ni Santi. Nyan Honda Vario nyan gohlom glah kredit di dara nyan. Kajak kredit sepeda listrik keu aneuk, manja that-that aneuk jih. Kai peureumeun aneuk, kai kuom bacut pih." Iri droeneuh peue urusan gob bloe Honda. Iri droeneuh peue urusan gob bloe tangen listrik. Ingat, asai ka troh iri-iri dan dengki tersebut, nyan sifeuet Abrahah. Nyan ingat aju. Troh teungoh neujak u blang, troh ureuëng pakat meuupat iri dengki keu gob. Neukheun aju, "Hai, kah kai tamong roh Abrahah, ha?" Ya, nyan sifeuet Abrahah. Maka kheun Abrahah, tapeugét lé geutanyoe teumpat ibadah nyang leubeh rayeuk, leubeh hayeue daripada Ka'bah Baitullah. Peugét teuk saboh geureja, mak. Raya ipeugét geureja, meupetak ipeugét geureja, icét ngon ié meuh ayah. Iboh nan geureja teuseubut Al-Qulaiyus. Iboh nan Al-Qulaiyus, seuhingga meupeugah-peugah, tuléh-tuléh bak keureutah, tipék-tipék bak mandum-mandum sudut-sudut kota, peungumuman bahwasanya Yaman ka na teumpat ibadah nyang lagak, nyang tari, geureja nyang sangat bergengsi, namanya Al-Qulaiyus. Sibuleuen beurlalu, 2 buleuen lheueh nyan, 3 buleuen, hana troh cit ureuëng lagée target Abrahah. Beungéh Abrahah, meunyoe lagée nyoe keujadian, meunyoe lagée nyoe talo teumpat ibadah tanyoe, solusinya cuma satu. Apa itu? Phok Ka'bah Baitullah. Maka cok gajah mak meureutôh boh, tunggangi gajah, jak keudeh bak Ka'bah Baitullah, Meukah Al-Mukarramah. Visi dan misinya adalah phok Ka'bah Baitullah. Di dalam perjalanan, mak ayah sekalian, yang namanya Abrahah, peue nyang na icok, peue nyang na ikot. Meurumpok kaméng, kaméng icok isie pajoh. Meurumpok leumo, leumo icok isie pajoh. Meurumpok unta, unta icok isie. Hingga-hingga unta Abdul Muttalib 200 boh icok lé Abrahah Al-Arsyam. Troh Abrahah Al-Arsyam bak perbatasan kota Meukah Al-Mukarramah, watée nyan ka seupôt, peudong tenda. Peudong tenda teumpat istirahat, singoh beungoh ineuk phok Ka'bah, ineuk peuanco kota Meukah. Kheun Abrahah bak ajudan, "Hai ajudan lôn, tulông jak mita siat gubernur di dalam kota Meukah. Jak yue jak keunoe meurumpok ngon lôn." Oh jeuet, cok kuda jak. Jak troh u kota tanyong, "Hai, pat rumoh ureuëng rayeuk peumimpin kota nyoe?" Ureuëng tuha nyang berpengaruh inoe, seuôt. Ureuëng tuha nyang na di kota, jak laju wéh pat rumoh, bernama Abdul Muttalib. Göt, bak malam nyan laju ijak. Pat rumoh Abdul Muttalib, tanyong lom, ipat sagoe jih. Ban meurumpok, geutreun kuda mak, geutok-tok pintoe. "Selamat malam. Selamat malam," seuôt Abdul Muttalib di dalam. "Malam. Na lôn di dalam." "Soe?" "Lôn ajudan Abrahah." Geubuka pintoe lé Abdul Muttalib. Geukalon laén that lagoe dagam nyoe. Pakaian-pakaian kerajaan. Itanyong, "Soe gata?" "Lôn utusan Abrahah, raja kamoe hideh bak perbatasan. Amanah raja kamoe, droeneuh sebagai pemimpin teumpat nyoe untuk neujak keudeh meuhadab ngon raja kamoe." Göt meunyoe meunan, geucok kuda Abdul Muttalib, geuék kuda mak geujak. Dalam sebuah perjalanan, meurumpok ngon aneuk buah droe geuh Abdul Muttalib. Ihôi, Abdul Muttalib, cilaka Abdul Muttalib. Pakon? Cilaka Abdul Muttalib. Keujeuet. Cilaka Abdul Muttalib. Pakon? Cilaka Abdul Muttalib. Hai. Hai, ka kheueh cilaka, kapeugah sigohlom kutampa kheueh. Meunoe Abdul Muttalib. Unta droe nyang lôn peulara 200 boh hana lé. Ho, ka icok lé awak raja ideh hana kutunéh awak. Ngon gajah ijak raya-raya, sehingga gajah-gajah droe icok keu awaknyan. Oh, meunan, jeuet ilôn pih lôn neuk jak keunan. Geucok kuda keumbali geujak. Mak ayah sekalian, troh bak tenda Abrahah Al-Arsyam, geubuka tirai tenda, geutamong Abdul Muttalib u dalam. Sedang Raja Abrahah geuduek u ateueh bangku nyang cukup indah. Ayah, umi sekalian, peue neuteupeue? Keutika ikalon lé Abrahah paras wajah Abdul Muttalib, gagah putéh, meujanggot, meubrewok, cukup ganteng, muphom teudong. Teungoh iduek teudong nyan ban ukoran seugan jih. Ikheun lé Abrahah, "Dikarenakan lôn raja dan droeneuh gubernur di kota nyoe, han mungken lôn duek i ateueh droeneuh dong iyup. Akan teutapi, lôn treun lôn-lôn u yup tadong sama-sama tapeugah haba." Meunan ukoran seugan Abrahah. Ikheun lé Abrahah, "Hai Abdul Muttalib, singoh kamoe reuncana meuyak phok Ka'bah Baitullah, teumpat ibadah gata, teumpat ibadah saudara-saudara gata. Teuma peue peugah bak lôn?" "Kiban han lôn peugah, yak tamusi ju keudeh. Bék jak balah kamoe, maté teuh kamoe meuribée meujak." Peue geuseuôt lé Abdul Muttalib, mak? "Hai Abrahah, ka jeuet cit meunan. Nyang lôn neuk tanyong, 200 boh unta lôn nyoe bak gata?" "Nyoe." "Nyoe unta lôn jok pulang." Hireuen Abrahah Al-Arsyam, ayah. "Hai Abdul Muttalib, lôn jak keunoe meuyak phok Ka'bah teumpat ibadah. Teutapi troh gata keunoe, kon masalah nyan tapeugah. Tapeugah masalah hareuta gata 200 boh unta, hana jadeh seugan kukeukah," ikheun lé Abrahah. "Bak lôn pike gata peumimpin nyang hebat, peumimpin nyang bijaksana, yaitu membicarakan tentang kota anda. Teutapi nyang tapeugah hareuta droe keudroe teuh. Hana lé seugan lôn keu gata," kheun Abrahah. Ayah yang berbahagia, umi. Peue geuseuôt Abdul Muttalib? Hai Abrahah ngeut-teungeut meureuh-reuh ié babah. Unta nyan na po i, soe? Lôn. Ka'bah nyan na po i, soe? Allah Ta'ala. Maka meunyoe kaneuk phok Ka'bah, takalon singoh tiban Allah geujaga rumoh geuh. Nyan neukalon etiket ureuëng awai. Etiket ureuëng awai, ayah. Meunyoe etiket droe teuh jinoe tiban mak, troh awak bulek u rumoh. Morning. Is your name? Tanyong nam tanyong, neuseuôt droeneuh. Ilong hana name goh hana kujak sikula. Ikheun, kamoe meuneuk jok rumoh keu droeneuh. Rumoh nyoe troh dari Amerika Serikat. Syarat barô jeuet cok rumoh, kheun Allah dua. Ikheun lé awak kaphé nyan. Peue neuseuôt droeneuh? Peue neuiem? Peue neuseuôt? Hana tueng. Paleng neuseuôt, jeuet kukheun Allah dua, tapi bék kapeugah-peugah bak gob beuh. Ingat neuh, jeuet lhée goe murtad. Untuk asyhadu an la ilaha illallah, ka kaphé keu peue gohlom roh. Nyan etiket tanyoe, mak. Reuloh etiket tu. Tapi etiket ureuëng awai luar biasa. Geupuwoe mandum-mandum bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seuôt Abrahah, meunyoe lagée nyan kapeugah, singoh kuphok Ka'bah. Apa yang terjadi esok paginya, barô ilingkeue bacut mak keuneuk tamong dalam kota Mekah Al-Mukarramah, kota yang sangat suci. Apa yang terjadi? Allah geukirém burung ababil. Imat batée ubit-ubit mak. Saboh bak aki rot uneun, saboh rot aki rot wie, saboh teuk bak abah. Tok ngon batée ubit-ubit nyan ruhueng mandum-mandum gajah, lagée ôn kayée jikab lé ulat. Geupeuhina lé Allah ketika kita iri, ketika kita dengki, ketika kita khianat. Geupeuhina lé Allah sesuatu yang besar saja mampu geupeulenyap lé Allah ngon batée ubit nyan neukalon. Maka iri, dengki, tum'a nyan sifeuet-sifeuet nyang troh daripada Iblih diwariskan kepada Abrahah. Bék neutueng, bék neutueng, bék neucok. Le atra nyan memang bak geutanyoe peunyakét até. Teutapi nyoe kheueh peureulée tadeungoe ceuramah, taböh bacut-bacut dang-dang tamaté. Nyan keujadian beberapa bulan sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir ke dunia. 2 buleuen lheueh nyan, lahirlah Rasulullah. Lahé di Nabi di nanggroe Meukah, nanggroe Madinah, kubu Maulana. Uroe seulahnya tanggai 12 nibak thon gajah Rabiul Ula. Lahé Rasulullah. Rasulullah adalah manusia yang paling sempurna. Rasulullah adalah nabi yang paling sempurna. Ngon seubab lahé Rasulullah deurajat ureuëng inong iék. Ngon seubab lahé Rasulullah ureuëng-ureuëng nyang hana meuileumé kana. Karena pakon? Rasulullah mukjizat paling besarnya yaitu Al-Qur'an. Sedangkan Al-Qur'an adalah ileumé punca ilmu. Bak Al-Qur'an meusapat mandum-mandum sumber ilmu. Mak ayah sekalian, geukheun lé Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja aku diutus untuk memperbaiki akhlak yang mulia. Ini penekanan yang paling besar. Nyoe inti daripada tapeugét maulud. Deungon seubab taperingati lahé Nabi, tamumat bak saboh hadis mantong, yaitu akhlak nyang mulia. Pakon? Karena geutanyoe ayah, ummi, adék-adék sekalian nyang remaja-remaji, meunyoe geutanyoe hana akhlak neuk, hana harga. Dum ék jeuet carông teuh juara sa di balée, hana akhlak na galak teuh. Dum ék jeuet ganteng geuh, hana akhlak na galak teuh. Dum ék jeuet tarit, hana akhlak na galak teuh. Akhlak nomor utama. Akhlak paling penting. Nyoe contoh lôn peugah. Nyan, kalon keunoe mandum. Nyoe aqua sedang. Harganya 4.000 rupiah. Aqua sedang nyoe dibalot lé plôk nyang plastik berwarna beuning. Jinoe apabila ie nyoe tapinah mak, tapinah ie putéh nyoe, taboh jus u dalam. Plôk-plôk soe? Asoe berbeda. Yum jih jeuet 10.000. Tapinah jus, plôk-plôk sot, taboh madu dalam ayah, padit yum, 150.000. 150.000. Tapinah madu mak, plôk-plôk sot. Taboh minyeuk prét u dalam, parfum. Padit yum, 500.000. 500.000. Teungku, plôk-plôk sot, asoe nyang beda, pakon harga berbeda? Plôk sot, harga kenapa berbeda? Karena asoe berbeda. Lôn tanyong, droeneuh ureuëng peue kon? Na sama mandum badan manusia kan nyan? Pakon teuma beda-beda harga? Pakon teuma beda-beda kualitas? Menurut ileumé ngon akhlak. Tari teutat that mak. Hana akhlak, hana yum. Hai, peue lé? Peue rapat? Duek hinan. Ka. Meunyoe hana asoe dalam mak, hana harga. Itanyoe meunoe bak mak. Pertama, gasien. Ka gasien. Lheueh gasien mak beu-o. Lheueh gasien beu-o, ka dua boh. Lheueh nyan brôk hi dalam mak. Ka lhée boh. Lheueh brôk hi, hana ileumé lom mak. Ka peuet boh. Lheueh nyan brôk akai dalam. Ka limong boh. Ho taba mak? Lagoe. Meuseu aneuk dara droeneuh meunan. Brôk hi. Gasien, bangai, ngot teungoh meuroroh babah bonek. Ho taba meunyoe kon keudeh lam laôt raya tadi. Tapeugah bak ibu-ibu, ibu-ibu, aneuk lôn hana lé kareuet, padahai taglueng. Taba beban keluarga. Maka nyang peureulée pun akhlak ngon ileumé beuna. Maka bak malam nyang sangat berbahagia nyoe, lôn peugah padit-padit boh akhlakul karimah. Abéh lôn peugah nyan beuna peue tapuwoe kaseb. Pertama, beuna akhlak geutanyoe ayah, umi, adék sekalian nyang muda-mudi. Akhlak yang paling utama adalah akhlak serta adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku, tiban adab ngon Allah. Teungku, tiban berakhlakul karimah dengan Allah. Tahsin zan kepada Allah. Beugét zan kepada Allah, mak. Ayah, beugét zan kepada Allah. Tiban gét zan kepada Allah. Kadang-kadang, mak, bak tajak u blang, teungoh neuseumula. Plong, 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 neuseumula. Lewat ureueng ngon Honda, ya meu'en seupôt, ya do somai. Ngon bakso bakar Kak Amah. Neukheun lam até, "Ya Allah, ilôn dari bak ma aku kon kujak u blang, sampai bak lakoe nyang keu lhèe mantong kujak u blang. Dari aneuk phon kupeukawen, jih ka meukawen, sampai inoe hat mantong kujak u blang. Gob ngon Honda jak wét-wét seupôt, gob ngon moto jak wét-wét seupôt. Ya Allah, droeneuh hana sayang keu lôn." Meuhi meukrot até teuh, ateueh peue mantong nyang ka geubi lé Allah, nyan geukheun mak hana adab ngon Allah Ta'ala. Hana adab tanyoe ngon Allah. Singoh susah teupaki sang hana breueh lam tem. Singoh yo teudeuk, nyan ka hana adab ngon Allah. Maka peugöt zan kepada Allah, itu yang pertama. Bèk sampai tanyoe hana göt zan kepada Allah. Karena pakon mak, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik untuk kita. Nyoe na saboh kisah. Bak saboh masa, na sidroe raja cukup galak teumimbak. Asai ka seupôt uroe, raja nyan hôi ajudan, "Lé mang!" "Na lôn, tuanku raja." "Cok busu panah, cok peudeueng, cok taron, cok leumbeng, peusiab kuda. Tanyoe ho tajak lagèe biasa, jak drop glueh, jak timbak rusa." Ilèe man nyan, ayah, asai meuhadab ngon raja, hana laén nyang ikheun bak abah. Sabe-sabe ikheun, "Wahai tuanku raja, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita." Nyan sabe-sabe ikheun. "Göt meunyoe meunan lé man, tameulakèe bak Allah beu le raseuki uroe nyoe. Cok kuda, jak mita glueh, jak mita rusa. Troh bak teungoh uteuen meurumpok sineuk glueh, sineuk rusa." Ikheun lé ilèe man, "Wahai tuanku raja, apapun yang diberikan oleh Allah, inilah yang terbaik bagi kita." Beutôi lé man, nyoe dua boh geubi raseuki lé Allah, nyoe nyang paleng göt keu geutanyoe. Woe, jak teut mak malam-malam hideh bak istana. Warah that-that raja, singoh beungoh ban beungoh geuhôi lom ilèe man, "Lé mang!" "Na lôn, tuanku raja." "Hai lé man, cok lom peukakah tanyoe, tajak lom." Dalam perjalanan mak, ayah sekalian, tiba-tiba terjadi musibah. Na saboh rimueng imusom bak seumak-seumak beulukar. Igrob rimueng tersebut ineuk teurkam raja. Geureumpok kalon lé raja. Geureumpok grob dari kuda uyueb, aneuk jaroe lintek nyoe sagai sineuk, ireumpok kab putôh langsong. Sehingga beudôh lé man cok parang, cok seunjata, poh rimueng tersebut maté. Ikheun lé ilèe man, "Tuanku raja, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita." Peue terbaik? Eh, aneuk jaroe lôn ka putôh lé man. Peue terbaik? Si gara-gara kah nyan. Terbaik nyoe terbaik jih, nyan sabe ka ucap bak abah keuh. Wahai tuanku raja, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Eh, pit kah kreueh, gadôh nyan ka phai sabe. Jak tawoe. Nyoe kapreh, troh keudeh kah kuhuköm. Troh keudeh bak istana, balot jaroe raja, boh ubat. Kheun raja bak ajudan, "Hai ajudan lôn, cok ilèe man pasoe lam peunjara." Peue na salah ilèe man? Hana. Nyang na sabe-sabe iprak, ipeugah ata sot-sot. Wahai tuanku raja, apapun yang terbaik, itu yang terbaik. Apapun yang diberikan Allah, itu yang terbaik. Nyan sabe ya phai. Jaroe-jaroe ka putôh, ya phai cit nyan dige ku. Cok culok lam peunjara. Seuôt lé man, "Tuanku raja, apapun yang diberikan oleh Allah, itu yang terbaik bagi kita." Hai, tamong ju dalam keudeh, bèk kutak bak takue. Beurlalu uroe demi uroe, minggu demi minggu, 3 buleuen, ka puléh jaroe raja. Raja hobi cit jak teumimba. Hai theun badan geuh, gata ya tho mak. Lagèe lakoe tanyoe jak keumawe keunan. Gata ya tho, pokok jih gobnyan keumawe. Roh ngon hana roh kawe. Eunteuk bit cit tatantang lé geutanyoe ureueng inong di rumoh. Hai, jeuet jak keumawe uroe nyoe, tapi deungon syarat beuna eungkôt. Siap. Geuba ju péng beuleu. Pam hana roh, geujak ju keudeh keurukoh ka bloe eungkôt. Nah, hai, peue eungkôt, eungkôt kadra. Pokok jih, gata ya tho. Nyan hai tapike mak, gata ya tho ureueng agam, na cit göt meunan jak keumawe. Nyang hék gata ya tho ureueng inong hana tho uba. Hai taboh uba. Ka beudôh raja, cok kuda, cok peuralatan, jak sidroe lam uteuen. Dalam peurjalanan jak, kareuna barokon geujak dua geuh. Nyoe geujak sidroe meuseusat geuteuk. Muwét-wét lam uteuen keunoe, muwét keudeh, muwét keunoe, muwét keudeh, ka jula. Hana deuh lé mata uroe. Tahu-tahu raja ka idrop. Idrop lé suku peudalaman. Suku peudalaman awak lam uteuen. Hana pakèk luweue awaknyan, hana pakèk bajèe. Itôb droe ngon trieng sagai. Ya. Ban idrop, awak suku nyan han jeuet peugah haba. Han jeuet peugah haba bahasa tanyoe, bahasa droe na. Meunoe peugah haba hai, ya? Ka deungoe keunoe? Hei. Watèe peugah haba awaknyan, pulu-pulu, pulu-pulu. Ikheun lé ngon ilaén, pulu-pulu, pulu-pulu, pulu. Ka drop aju ka ikat jaroe. Pulu-pulu, pulu-pulu. Tacok tapuwoe keudeh bak istana. Troh bak istana, isuet bajèe raja, isuet iluweue raja, iseumanoe raja. Keupeue iseumanoe? Ineuk takue. Ineuk koh takue, keujeuet meunan takue. Ineuk koh takue. Ineuk koh tes. Kah. Ineuk koh takue. Ineuk cok takue nyan mak, ineuk lat icong bak kayèe seumbahkan keu dewa awaknyan. Teungoh gèt-gèt iseumanoe. Lewat air king ni. Air king. Teungoh gèt-gèt iseumanoe raja, ikalon. Aneuk jaroe ka putôh sineuk. Ikheun lé awak seumanoe bak ngon ni, "Pulu, pulu, pulu, pulu. Hai nyoe sineuk aneuk jaroe hana lé." "Pulu, pulu, pulu. Paki teuma." "Pulu, pulu, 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 pulu." Meunyoe lagèe nyan han leupah. Han jeuet tueng, cacat. Pulu, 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 pulu. Meunyoe meunan peusok bajèe jak puwoe ju keudeh. Nyoe, nyan bahasa awaknyan meunan mak. Sehingga raja seulamat bak woe meurumpok ngon ureueng istana ka sibok gak seutôt. Cok raja peuék lam tandu puwoe lam istana. Singoh beungoh, raja teuingat keu ilèe man. Memang nah, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Teukeudi aneuk jaroe ku hana putôh uroe nyan, kèe ka maté. Kèe ka ireubôh. Lah putôh aneuk jaroe. Beutôi lagèe ilèe man peugah, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Nyan kheun raja, rindu that keu ilèe man, geukheun bak ajudan geuh, "Hai, ci jak peulheueh ilèe man jak keunoe siat." Jak ajudan lé man, ikah geuhôi lé raja, meuhadab bak kama raja. Tiban Tuanku Raja. Alhamdulillah lé man, beutôi lagée kah peugah, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Nyan ka kalon, ilong baroe idrop lé suku pulu-pulu. Deungon seubab putôh aneuëk jaroe nyoe 3 buleuen nyang ka u likot, hana jadeh isi aku. Hana jadeh ikoh takue aku. Panyang umu. Berarti beutôi lagée kah peugah. Alhamdulillah. Ka lheueh lôn peugah, Tuanku Raja, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Seuôt ilée man lom. Teuma meunoe, na nyang hana itamong lam ulée lôn lé man, peue na? Ilôn putôh jaroe. Deungon seubab putôh jaroe hana jadeh maté. Alhamdulillah. Teuma ikah kupeutamong lam peunjara hana salah. Peue hikmah? Hikmah lôn putôh jaroe hana jadeh maté, oke. Hikmah kah kupeutamong lam peunjara kah hana salah, peue hikmah? Alah hai Tuanku Raja, hikmah jih meunyoe lôn hana neupeutamong lam peunjara, ka keuh tajak dua teuh. Ban tajak dua teuh, ban dua teuh idrop. Ban idrop droeneuh cacat, droeneuh peuleueh kée ruboh. Ilôn mantong na leungkap badan lôn. Oh nyoe. Nyan neukalon mak, apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Maka mak, neukalon lakoe neuh. Teungoh neuduek keunan. Iron kali neupajoh bu jak uroe. Neu lakoe neuh pajoh bu, bu keunoe. Reuôh meudrot lam kuah. Neukheun bak Allah, "Ya Allah, alhamdulillah. Nyan neubi lakoe, apapun yang Engkau berikan, itulah yang terbaik bagiku." Sigoe-goe watée geutrom neu lé lakoe keudeh u luwa rot, "Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita." Sigoe-goe watée geutampa neuh, neubeudôh dari tampa nyan, neuneuk tamong lam kama, meutamong lam mon, lam pintoe WC. Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Saba. Geubi harta nyan duek saba. Dari phon gadih neuh neumeukawen ngon gobnyan, nyan Honda Astrea geuék, inoe hat aneuëk neuh kabeh imeukawen mantong ngon Honda Astrea nyan. Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Dari phon neumeukawen ngon droeneuh geucok jeulamé keu pangkai sampai inoe hat hana geubayeue-bayeue. Apapun yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik bagi kita. Nyoe hai, nyan nyang gét bagi geuta. Man teungku lôn kalon lakoe gob gét-gét, hai gob gét ih. Mai lôn keujeuet meunoe lakoe, ka cocok ngon droeneuh. Atra Allah geubi pasangan keu geutanyoe sesuai ngon geuta. Geutanyoe pungo bui. Gobnyan geujok pungo. Peue neukheun keu lakoe pungo, kok urok kai droe. Ka, maka apapun yang diberikan oleh Allah itu yang terbaik bagi kita. Intinya apa? Akhlak yang paling rayeuk beugét zan kepada Allah. Maka mak bék na pernah lam até neuh, sang meunyoe lagée nyoe taat lôn, tamong nuraka ilée siat. Nyan hanjeuet. Ha? Hanjeuet. Nyoe meunyoe lagée nyoe malém ku, tamong nuraka ilée siat. Hanjeuet na etikeuet lagée nyan. Pakon? Peue nyang tanyoe zan meunan kheueh geuzan lé Allah. Beugét zan. Ya Allah, neupeumaté lôn lam keuadaan ba iman. Ya Allah, neupeutamong lôn lam syeuruga. Beuyakin neutamong syeuruga, beuyo neutamong nuraka. Meunan etikeuet tanyoe ahli sunnah wal jamaah. Itu yang pertama. Akhlakul karimah, adab geutanyoe nyang paleng peunteng adalah adab deungon Allah, peugét zan. Nyang keudua, adab geutanyoe ngon Allah adalah beukayém ta-istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Pakon Teungku? Hai. Ban tableuet mata tanyoe ka desya. Pakon desya? Hana bersyukur. Ban tableuet mata tanyoe ka desya. Pakon? Hana tabersyukur atas pemberian Allah. Padahai Allah ka geupeugoe geutanyoe untuk seumbahyang suboh, wajéb kheun alhamdulillah, ya Allah, uroe nyoe mantong neubi umu keu lôn. Lheueh taseumbahyang, alhamdulillah ya Allah, lôn mantong neutakdirkan sebagai orang yang sujud kepada-Mu. Maka beuleu-leu taistighfar. Troh watée leuho, neuseumayang leuho mak, neuistighfar ateueh-ateueh desya nyang teupeubuet daripada bunoe suboh sampoe leuho. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn dari bunoe suboh sampoe leuho. Lheueh neuseumayang asa, ya Allah, neupeuamphon desya lôn nyang lôn peubuet dari leuho sampai deungon asa. Lheueh neuseumayang mugreb, ya Rabbi, neupeuamphon desya lôn nyang lôn peubuet dari asa sampai mugreb. Lheueh nyan neuseumayang isya, ya Rabbi, neupeuamphon desya lôn nyang lôn peubuet dari mugreb sampai isya. Barô neuéh mak. Bék sampoe éh laju ikeue TV. Singoh beungoh beudôh seumayang isya hana. Nyang yo teuh neubeudôh singoh. Óh watée neugrak badan singoh kon lam kama, pat cit lam kubu. Paki, maka beuleu-leu istighfar. Peue faedah seulaén geupeuamphon desya? Geupeutrok hajat lé Allah Taala. Nyan dara-dara nyang gohlom-gohlom kawén, nyang galak-galak aneuk meukawen beulagée Teungku Ahmad Zikrillah lakoe aneuk, lagée teungku dakwah nyan. Beulagée nyan lakoe ku bék gobnyan. Beuleu istighfar kepada Allah. Geupeutrok hajat lé Allah. Mak, peureulée beuhusnul khatimah, beumaté dalam keuadaan nyang gét, beuleu istighfar. Daripada aneuk mupat, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Roh mantong roh neukheun. Meunyoe ka tuha, ka that kadang, "Astaghfirullahalazim." Geukheun lé malaikat, "Di bang kucatat." Kèe-kèe mumang. Nyoe roh mantong roh neukheun, "Astaghfirullahalazim." Sabe-sabe istighfar kepada Allah. Karena pakon? Geupeutrok hajat lé Allah. Saboh kisah pada masa Imam Ahmad bin Hambal. Lahé Imam Ahmad bin Hambal thon 780 Masehi. Imam Ahmad bin Hambal adalah ulama nyang rayeuk pada masa itu di negeri Baghdad. Keuahlian gobnyan di bidang fikih, keuahlian gobnyan di bidang hadis, 750 ribée boh hadis. 750 ribée boh hadis Ahmad bin Hambal ék geuhafai sesuai dengan sanadnya. Nyan ban malém Ahmad bin Hambal. Akan teutapi bak masa gobnyan mantong udeb di negeri Baghdad, na sidroe tukang roti. Ureuëng peugét kueh mak. Kueh, kueh pok. Kueh, kueh pok. Na teu'oh? Kueh, kueh pok ah. Kueh pok nyang taboh-boh silé nyoe bak tanyoe. Hai, kueh pok na teu'oh? Oh, nyan na teu'oh. Hék gob. Ah, kueh nyan. Ah, sari roti lah dan lain-lain. Ureuëng nyan keubiasaan seulalu membaca istighfar kepada Allah. Teungoh geuadok tupông mak, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Geuboh saka, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Geuboh boh manok, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Geupéh, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Geutot, "Astaghfirullah." Sabe-sabe astaghfirullah bak abah geuh. Tiba-tiba, bak saboh malam, Imam Ahmad bin Hambal aléh pakon, isah lam até iyue jak sagoe jéh sang. Sehingga bak geujak-jak, geujak-jak ka jula malam. Jula malam gobnyan peurlu istirahat, hana pat éh. Nyang geukalon na saboh masjid, alhamdulillah. Geudong seumayang, geuseumayang dua boh rakaat, geuseumayang Isya, geuéh laju lam masjid mak. Teungoh mangat keuneuk éh lam masjid. Troh bideue, ikheun, "Hai! Teubiet, bèk jak éh lam seumeujid." Hana iteupeue nyan Ahmad bin Hambal, imam ulama yang sangat besar ketika itu. Pakon hana iteupeue mak? Jameun hana Facebook, hana Instagram, hana TikTok, hana koran, hana TV. Maka nama Imam Ahmad bin Hambal mandum peujuru dunia iteupeue gobnyan ulama, teutapi wajah ureuëng hana ituri. Meunyoe jinoe ka mangat ka na TikTok. Ka ilée, ikheun teubiet. Geuseuôt lé Ahmad bin Hambal, "Lôn istirahat siat." "Hanjeuet, teubiet." Geubeudôh Ahmad bin Hambal geujak éh bak sagoe laén. "Oh, biet mantong batat that gata, barah, teubiet ju beujiôh keudeh." Geukheun, "Bék hai lôn teubiet, tapi idhin lôn éh inoe." "Ruwah!" Peue arti ruwah? Beumaté keuh kajak keudeh. Brok that akai bideue masjid nyan. Padahai hana ituléh di sini larang tidur. Teubiet Imam Ahmad bin Hambal seudeh geujak bak jalan. Geu-eu lé ureuëng peugöt ruti mantong geupeuhah pintoe malam-malam jak itamong angén. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Geukalon sidroe ureuëng lewat, "Hai, soe gata jula-jula malam piôh?" "Lôn sang seusat, lôn hana lôn tukon bak lôn jak-jak ka troh keunoe, hana lôn tupat éh. Lôn éh lam masjid diusé lôn." "Oh, meunyoe meunan neuistirahat di rumoh lôn." Kheun ureuëng peugöt ruti bunoe. Óh watée ka geuneuk istirahat geukheun, "Hai, bék neuéh ilée, neupajoh kuéh-kuéh." Geubi ié, geubi makanan mandum. Geukheun, "Nyoe ka jeuet neuistirahat." Teungoh gét geuéh, Imam Ahmad bin Hambal geudeungoe ureuëng peugöt ruti mantong geukeureuja, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Teungoh jeuem geupét-pét bleuet mantong geukheun atra-atra thot mak. Mantong astaghfirullah, astaghfirullah. Sehingga geubeudôh Imam Ahmad bin Hambal geutanyong, "Wahai tuanku yang sedang membuat roti, mali bunoe ka lôn deungoe neuistighfar sabe kepada Allah. Peue na hajat nyang gohlom troh? Peue peureulée? Peue fadilah?" Imam Ahmad bin Hambal tahu betul fadilahnya, tetapi karena penasaran geuh pakon gobnyan geuistighfar sabe, geutanyong tu. Geuseuôt, "Wahai Syekh, apapun yang aku inginkan selama hidup ini, selalu Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkannya. Peue nyang lôn peureulée sabe troh, peureulée aneuëk beumalem troh, umu beupanyang, alhamdulillah, raseuki beumudah, alhamdulillah, beuseuhat badan, alhamdulillah. Tok saboh ka nyang gohlom troh hajat ku." Ka geuklik, "Peue? Saboh sagai. Lôn jiôh that hinoe ngon kota Baghdad. Hawa lôn that-that, lôn neuk meurumpok ngon imam nyang besar, Ahmad bin Hambal. Sabe lôn lakée bak Allah, ya Rabbi, sigohlom maté lôn beumeurumpok ngon Ahmad bin Hambal. Sigohlom wafeuet gobnyan beumeurumpok lôn ngon gobnyan, lôn neuk uem geuh, lôn neuk com dada geuh, ya Allah." Ahmad bin Hambal tahe geuh geukheun, "Alah, hai abang hai. Ngon gara-gara droeneuh istighfar lôn-lôn seusat keunoe. Lhée goe teunak lé awak jaga masjid gara-gara droeneuh." Hai, peue maksud jih? Nyang keuh lôn Imam Ahmad bin Hambal. Tok ngon gara-gara istighfar dan permintaan droeneuh, lôn-lôn geupeusesat bak jalan lé Allah. Mak, sidroe imam besar, akhé geupeusesat lé Allah Taala demi siapa? Ureuëng biasa-biasa nyang tem istighfar kepada Allah. Maka bék ragu neuh. Hai duek Imam Ahmad bin Hambal nyang karamahnya, nyang menghafal 750.000 hadis, geupeuwot-wot lé Allah demi peue? Geukabulkan permintaan seorang tukang roti. Ya, maka bék beu-o-beu istighfar mak, daripada neumeupép-pép, astagfirullah, astagfirullah. Droeneuh ayah, ho neuh. Keunan peurumoh neuh, eungkot sat-sat geubloe, sabe-sabe eungkot nyoe, sabe-sabe eungkot nyoe. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Neujok juga, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Sabe-sabe péng 50 ribée geujok 3 minggu, pane seb. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Bék neupiké-piké sapeue, bék neuzo-zo. Ureuëng inong kan, al-mar'atu jununun, bermula ureuëng inong itu pungo. Ureuëng inong sih ka meunan kodat droe, wai. Na ureuëng tanyong bak lôn bak TikTok, "Teungku, kok hék takeureuja ureuëng inong geumeupép-pép na pahala geuh?" Na lôn seuôt. Pakon na pahala? Hai. Nyan buet droe ureuëng inong. Meupép-pép ka meunan droe geuh. Jadi memang ka karakter ureuëng inong pép-pép. Jadi droeneuh mak bék that neuiem, neugah aju. Jadi ayah karu ureuëng inong, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Bék that neupiké nyan, neuiem droe. Ya, bék that neuseuôt sambot. Meunan cit droeneuh, pam geutakat ngon piréng. Lé lakoe, astagfirullah, astagfirullah. Neujak joh laén, bék that neuingat. Bék that neuingat, bék that neupeureumeun nyan. Nyang ka pungo bui ju neukira. Ka, enteuk gét geulom. Boh ka ilée. Nyan nyang keudua, adab akhlak geutanyoe deungon Allah, beu le istighfar. Nyang keudua lheueh istighfar, adab geutanyoe ngon Allah peue mak? Meuseulaweuet. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan, ya ayyuhalladzina amanu sallu. Hai, Allah dan malaikat saja berselawat kepada Rasulullah. Maka bék tinggai-tinggai seulaweuet, kunci doa seulaweuet. Peureulée geuteurimong mandum-mandum ibadah, seulaweuet. Peureulée kaya, seulaweuet. Jak rijang na jodoh, seulaweuet. Jak rijang puléh daripada peunyakét, di rumoh sakét taéh meuimpus, seulaweuet. Bék pre-pre meuseulaweuet, bak jalan meuseulaweuet, i rumoh na TV, na radio, puta, seulaweuet. Aneuëk peureulée beusaleh, seulaweuet. Bék lagu neukheun, gara-gara seubotol minuman. Meuseulaweuet, rayeuk that-that faedah meuseulaweuet. Maka Rasulullah geupeugah, "Meuseulaweuet keu lôn." "Padit goe ya Rasul?" "Beu le." "Padit goe ya Rasul?" "Sebanyak mungkin." Di mana-mana watée berselawatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon? Fungsionalnya cukup besar. Mukjizat bak meuseulaweuet nyata. Mukjizat bak meuseulaweuet nyata. Bak saboh watée Abu Tu di Blang Blahdeh geujak seumeubeuet u Aceh Timu, di dalam moto na Abi Faisal Hadi. Abu sakét pruet. Sakét pruet. Abu geukheun lé Abu, "Nyoe kai buta pruet." Tiban Abu tapiôh bak-bak masjid, hana sakét iek, hana sakét ék. Sakét pruet jibuta cukup sakét, kheun Abu. Teuma tiban tapeugét Abu neujieb ubat, hana payah. Tiban-tiban meuseulaweuet. Meuseulaweuet teuk ban saboh moto mak. Dari Keurukoh barô troh u Batu Pat, puléh sakét pruet Abu, geumeuseulaweuet ban saboh moto. Nyan neukalon. Jak tanyong bak Abi Faisal Hadi, nyoe nyang lôn peugah. Maka mukjizat seulaweuet mantong nyata. Saboh kisah, Syekh Farazdak, orang yang paling suka berselawat kepada Rasulullah. Bak saboh thon geutunaikan ibadah haji mak. Troh keudeh u Meukah, lheueh nyan geuwoe u Madinah, geujak bak kuburan Nabi, geumeuseulaweuet keupada Rasulullah. Geuduek geubuka barjanji, geumeuseulaweuet keupada Rasulullah, luar biasa. Troh sidroe ureuëng agam, hana tuha that, hana muda that. Kheun bak Syekh Farazdak nyan, "Wahai Syekh, galak that droeneuh meuseulaweuet keu Muhammad?" "Beutôi." "Meunoe Syekh, uroe nyoe le lôn tagun makanan, lôn undang droeneuh u rumoh, siap?" "Siap." Geuundang Syekh Farazdak nyan u rumoh, jak pajoh bu cot uroe ayah. Troh u rumoh. Jiôh rumoh ngon kuburan Nabi. Troh u rumoh, geukheun, "Neuduek aju hinoe." Geugunci pintoe-pintoe. Beudôh ureuëng agam nyan mak kon jak cok tabak makanan. Geucok taloe geuikat jaroe Syekh Farazdak. Geucok taloe geuikat gaki. Geucok gunténg. Geucok tang. Geutarek lidah syekh teuseubut. Tum, geukoh. Putôh dua. Putôh lidah Syekh Farazdak. Geukheun lé ureuëng agam nyan, "Hai, lôn paleng beunci keupada ureuëng meuseulaweuet keu Muhammad. Bid'ah nyan. Hana meuseulaweuet-meuseulaweuet nyan. Hana geuyue baca-baca barjanji." Beungéh that ureuëng agam nyan. Geucok lidah nyan, geupeuduek bak jaroe Syekh Farazdak, geuploh jaroe, geuploh ikat bak gaki, geubuka pintoe, teubiet u luwa. Geuplueng mak, lam jaroe keu lidah. Darah ka béh ro keunong bak bajée ka béh mirah. Dalam geuplueng nyan geukheun lam até geuh, "Ya Allah, meunyoe lagée nyoe ka putôh lidah lôn, bagaimana aku berzikir untuk-Mu? Kiban lôn berzikir keu Droeneuh, ya Rasulullah, apabila lidahku telah putus, bagaimana ku berselawat kepada-Mu?" Ho geuplueng bak kuburan Nabi, bak sot geuplueng. Troh bak kuburan Nabi na siat, pingsan Syekh Farazdak. Di dalam pingsannya Syekh Farazdak, apa yang terjadi? Seolah-olah Rasulullah troh bak gobnyan. Troh sidroe ureuëng agam jubah putéh, ridak putéh, cukup ganteng meucahaya. Apa yang terjadi, Umi sekalian? Geukheun lé ureuëng agam nyan, "Lôn galak that-that keu droeneuh Syekh, kareuna neumeuseulaweuet sabe. Lôn bi doá keu droeneuh, lôn meudoá keu droeneuh. Seunang lôn that-that." Seuôt Syekh Farazdak dalam lumpoe, "Ya Rasulullah, kiban lôn berzikir kepada Allah, lidah lôn hana lé. Kiban lôn meuseulaweuet keu Droeneuh, lidah lôn hana lé." "Meunyoe meunan, toh lidah keunoe," kheun Rasulullah. Geucok lidah Syekh Farazdak, geusambong keumbali lé Rasulullah. Jaga Syekh Farazdak 2 jam kemudian, mak, apa yang terjadi? Lidah ka meusambong keumbali. Nyang keuh nyan mukjizat Rasulullah, mukjizat seulaweuet. Bék beu-o-beu-o bak meuseulaweuet. Muphom, mak? Thon ukeue geujak lom. Óh watée geujak thon ukeue lagée biasa geumeuseulaweuet lom bak kuburan Nabi. Teungoh gét geumeuseulaweuet, trok sidroe aneuëk muda tampan. Ikheun, "Syekh, droen galak that meuseulaweuet keu Rasulullah?" "Beutôi." "Meunyoe meunan lôn undang droeneuh u rumoh." Teuingat Syekh Farazdak, "Hai, nyoe lagée awai lom agoe. Lagée ceurita jameun sang." Tapi kareuna ureuëng malém mak gét that akai, gleh that batén, geujak. Bak geujak, bak geukalon, ya Allah, lorong sot lagoe. Bak geujak geutamong, ya Allah, rumoh sot lagoe. Ka meuhi yo geuh Syekh Farazdak ban geutamong rumoh nyang koh lidah gobnyan sithon nyang ka u likot. Apa yang terjadi? Geukheun lé Syekh Farazdak, "Hai, peue na peureulée lé neuundang lôn?" "Hana, lôn neuk bi makanan." Biet cit. Ibeuet bu, ibeuet ié, ibeuet ruti, ibeuet sie mak. Lheueh gét lheueh geupajoh makanan cot uroe nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Wahai Syekh, jangan pulang dulu." Neupreh siat. Gét, itamong lam kama mak. Icok saboh keurengkeng meubalot ngon ija itam, itulak u luwa. Geutanyong lé Syekh, "Peue nyan?" "Nyoe keurengkeng binatang." Geupinah ija mak, peue nyang teujadi? Bu raya that-that di dalam. King Kong. King Kong. Bu raya na teu'oh. Bu mawah ikheun inoe. Ha, bu raya. Hai, pane bu raya that lam keurengkeng? Syekh, beuneuteupeu nyoe kon bu. Peue cit? Nyoe ayah lôn. Sithon nyang ka u likot geukoh lidah droeneuh, beutôi? Beutôi. Nyang keuh nyoe geukutok lé Allah jeuet keu bu. Nyan teujadi mak ayah seukalian di Madinah. Maka hati-hati, beungéh keu meuseulaweuet. Hana galak keu maulud. Hana galak keu dakwah peugah seujarah Nabi. Maté neuh hideh di akhirat geupeujeuet keu bu lé Allah. Maka, "Wa mu'jizatuhu katsiratun ghurar, minha kalamullahi mu'jizul basyar." Mukjizat Rasulullah cukup le. Salah saboh jih adalah Al-Quran. Salah satu banyaknya adalah geubi syafaat. Salah satu banyaknya leupah geubi keuseunangan keupada ureuëng-ureuëng nyang tem meuseulaweuet. Ka, padit boh ka adab ngon Allah? Peurtama beugét zan, keudua istighfar, keulhèe peue bunoe beuseulawat, keupeuet beuna, padit boh? Keuhai u haba droeneuh duek droe inan. Padit boh? Peurtama beugét zan keupada Allah, nyang keudua beuleueh istighfar, lheueh istighfar nyang keupeuet berzikir keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sangat penting. Berzikir mak. La ilaha illallah. Ulang. La ilaha illallah. Ulang. Beutôi, beutôi. La ilaha illallah. Ya, ka beutôi ayah lôn kheun? Ka. Lagèe nyan nyang berzikir dan bèk tajam-tajam that. Lu, lu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bèk. Teungku, 1000 go jeuet tameuratéb, jeuet. Jeuet tameuratéb 1000 go, jeuet, tapi beubeutôi. Teuma meunyoe neukheun, "La ilaha illallah," padit go ék neukheun lheueh neuseumayang mak? Tujoh go, jeuet. 11 go, jeuet. 21 go, jeuet. 33 go, jeuet. 99 go, jeuet. Silahkan meuratéb, tapi beurôh. Man peureulèe beurôh, bèk le-le that. Bak keujar 1000, meuhana teuk rôh. Leuek, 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 dah lé pat leuek. Nyang na desya. Ilôn hana lôn peusalah awak ratéb 1000. Tapi ho watèe tameuratéb hana rôh, meujampu inong agam, hareuem. Maka meuratéb aju mak, tanyong bak ayah, tanyong bak gurèe, jak bak ayah di Cot Truk. Diban meuratéb nyang beutôi, seusuai ahli sunnah wal jamaah. Meunan meuratéb, bèk leuek, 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 leuek. Meumupu atan. Maka phon bunoe ta-istighfar, tameuseulaweuet, nyang malée nyan tameuratéb, 33 geu ka jeuet. Oh, 99 geu, alhamdulillah. Meunan mantong. Muphom, muphom ilée? Ka. Pakon teuma zikir? Karena ayah sekalian, zikir mah adalah unsur yang paling kuat yang pernah geucipta lé Allah. Neudeungoe lôn peugah. Phon Allah geucipta ayah beusoe. Mak, phon geucipta beusoe. Lheueh Allah geucipta beusoe, ikheun lé beusoe, "Abang, kamoe paleng kong, paleng kreueh nyang pernah geupeugét lé Allah." Geudeungoe lé Allah, beusoe eumbong that, angkuh that. Geucipta apui lé Allah. Lheueh geucipta apui lé Allah, troh apui, teut beusoe. Anco beusoe, umi sekalian, keunong apui. Ikheun lé apui, "Lôn nyang paleng hebat nyang pernah geucipta lé Allah, ék kupeuanco beusoe." Angkuh apui. Geudeungoe lé Allah lagée nyan, geucipta ie. Troh ie ateueh apui. Maté apui. Ikheun lé ie, "Lôn nyang paleng hayeue nyang geucipta lé Allah. Kon apui, kon beusoe." Geudeungoe lé Allah, ie ka sombong. Geucipta awan. Troh awan, jihirup mandum-mandum ie, itampong lé awan. Dum ék le cit ie, ék jitampong lé awan. Kheun awan, "Lôn nyang paleng hayeue, ék lôn tampong ie. Kon ie nyang hayeue, lôn. Kon apui nyang hayeue, lôn. Kon beusoe nyang hayeue, lôn." Geudeungoe lé Allah lagée nyan, kheun awan, geucipta angén. Troh angén mak, ipot awan ho nyang galak. Kheun angén, "Lôn nyang paleng hayeue, kon awan. Lôn nyang paleng hayeue, kon awan. Kupot awan ho nyang galak ku." Kheun angén. Ka. Geudeungoe lé Allah, angén sudah mulai sombong. Geucipta gunong lé Allah. Óh watée ipot angén meutheun ngon gunong. Kheun gunong, "Ayah, kamoe nyang paleng hebat, ék meutheun angén." Geudeungoe lé Allah, gunong ka sombong. Geucipta teuk manusia, geupeutreun manusia. Troh manusia, phok gunong. Kheun manusia, "Kamoe manusia adalah makhluk yang paling hebat dan kuat yang pernah dicipta oleh Allah." Kheun manusia. Seuôt pikiran. Hai, kon manusia nyang hebat, tapi pikiran manusia yang membisikkan untuk phok gunong. Seuôt até. Kon até, kon pikiran nyang hebat, tapi até nyang peurintah, nyang membisikkan kepada pikiran. Nyang beutôi teuh nyang paleng hebat mak? Nyang beutôi nyang paleng hebat kon até, tapi zikir kepada Allah. Karena tanpa zikir hati akan mati. Maka nyang paleng hebat, ayah, umi sekalian, kon beusoe, kon apui, kon ie, kon awan, kon angén, kon gunong, kon manusia, kon pikiran manusia, kon até manusia, tapi zikir yang menggerakkan, yang menghidupkan hati kita. Maka beuleu-leu berzikir, "La ilaha illallah." Meunan berzikir beubeutôi, 33 geu, lheueh neuseumayang, ka jeuet nyan. Oh, ék 1000, silahkan. 100 ilée, 200 ilée, bék ilée 1000. Kamoe ilée. Hai kamoe, adab ngon Allah. Selanjutnya adab ngon Allah, akhlakul karimah adalah beuseuring-seuring tameulakée keupada Allah. Beuseuring-seuring neumeudoa, "Ya Allah, neubi lôn lakoe beusolehah, solehah, beusoleh." Teungku agam, "Ya Allah, neubi lôn peurumoh beusolehah." Droeneuh, "Ya Allah, neupeumaté keudeh lakoe nyang brok akai." Neumeulakée bak Allah, dosa nyan. Allah Subhanahu wa Ta'ala paleng seunang, mak, keupada makhluk, keupada hamba nyang kayém meulakée. Kan beda ngon tanyoe. Meunyoe tanyoe paleng beungéh teuk keu teutangga nyang kuat meulakée. Na bon. Abuna. Keunoe keumanö hai? Boh limeng dua boh. Ah, ka paju. Droe jilbab rayeuk neupakée. Nyang keu saboh jilbab nyan peunoh boh limeng goe. 3 kilo. 10 uroe hana payah bloe asam i keudè. Nyan lakée dua boh. Peue dua boh meunan nek neuh? Na bon, reueh sikrek boh. Geuteubiet ka na bon. Saboh mu cok reueh kée ka bodah palé. Hai, manusia meunyoe kuat tameulakée beungéh. Teutapi Allah berbeda. Allah paleng seunang meunyoe tanyoe meulakée. Teungku, sabé lôn meudoa, Teungku. Teutapi Allah hana geukabulkan. Mi, lôn peugah, lhée boh macam cara Allah geuteurimong doa. Peurtama, geubi langsong. Watée neumeulakée, "Ya Allah, bi mudah raseuki," uroe nyoe na bu, na eungkôt, na ié, seuhat badan, langsong geubi lé Allah. "Ya Allah, ilôn neubi Pajero Sport, ya Allah. Pajero, ya Allah. Pajero, ya Allah." Hana geubi, pajan geubi? Óh watée geutanyoe ka siap meuneurima Pajero. Karena nyang keudua, geuteurimong lé Allah doa geutanyoe keutika kita siap, Abi. Mak, sabé talakée kaya, tapi hana geubi kaya. Allah Maha Tahu, meunyoe geubi kaya jinoe, droeneuh sombong, droeneuh angkuh, droeneuh ria, neupamer bak gob, neukheun keu gob gasien ban droe kaya. Lakoe kah rugoe ganteng gasien. Pakon hana geubi? Karena kita belum siap. Kapan Allah akan memberikan? Ketika kita siap. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, geupeukabulkan lé Allah, geuteurimong pajan di uroe akhé. Mak, singoh di yaumil qiyamah teungoh neujak-jak, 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 geuhôi lé malaikat, Hajjah Rabi'ah binti Sulaiman. Droeneuh? Tahe neuh, hana neupakoe. Jak aju lom. Hajjah Rabi'ah binti Sulaiman ho. Dakuta, Dakuta, gampông Dakuta, hai. Tahék malaikat geuh. Lôn. Ilôn hana Hajjah. Rabi'ah sagai nan ku. Yah ku ka beutôi Sulaiman. Tapi hana Hajjah lom. Meutuléh Hajjah. Meuhireuen teuk-teuk ayah, pakon meutuléh Hajjah, mak? Keunoe tamong, mak. U dalam. Ucong balée. Ucong balée jeuet neuék keudeh. Droeneuh ayah neujak keudeh hai bak balée keudeh saboh teuk. Ék ucong balée keunoe. Keunoe ék ucong balée, ha? Ha, keunoe ucong balée nyoe neuék. Ha, ucong balée nyoe, jadi ureueng agam geuduek ucong balée jih. Mayup janda. Aléh diban keu meudoa, kalau mubeh dah peugah haba pi. Lé neuwoe. Nyoe hana kubi hadiah ho. Baru poh 11, berarti teungoh jeuem teuk, bunoe teungoh 10 lôn ék habéh. Ka, lanjut. Nyoe na teumpat tamong aju dalam, sabab na teumpat keudeh u dalam na cit, enteuk meunyoe memang neutamong, ureuëng agam jeuet geubeudôh bak balée laén. Keudeh u likot pih jeuet ureuëng agam bak WC keudeh. Ka. Óh watée geuhôi Hajjah Rabiah, ka droeneuh mak, padahai droeneuh hana neujak u haji. Pakon? Dalam donya mak, hana tarumpok jak u haji, tapi sabe-sabe tameudoa, "Ya Allah, beutroh lôn u tanoh suci, ya Allah, beujeuet lôn keu hajjah." Neukeubah-keubah péng hana rumpok daftar mak, bit ka neudaftar mak meutuwah. Hana ihôi ka awai maté neuh, insya Allah teutap singoh geuboh geutanyoe hajjah. Maka bék beu-e-beu-e meudoa mak, bék putôh-putôh asa. Allah geuteu'oh keudroe geuh kiban geuhira hamba. Ka lheueh nyang peurtama, adab geutanyoe keupada Allah. Akhlakul karimah geutanyoe keupada Allah. Nyang keudua, akhlak geutanyoe keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe meuadab ngon Rasul, berakhlak dengan Rasul bagaimana? Dengan cara taturi Rasulullah. Di dalam kitab Jauharah Tauhid geukheun, adik, "Wa afdalul khalqi 'alal itlaqi nabiyuna khammil 'anis syiqaq." Makhluk nyang paleng afdal, nyang paleng sempurna secara mutlak, secara banmandum adalah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe neuneuk bandeng ayah adik sekalian,